Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang kita muliakan semulia-mulianya dan kita puji setinggi-tingginya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mempersiapkan semua kebutuhan kita sesuai yang dikadarkannya. Maka setiap kita, apapun yang kita terima, nikmat, dan apapun musibah yang datang, kita rela saja menerimanya. Karena itu sudah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zat itulah yang kita puji setiap hari melalui membaca Quran, zikir, dan membaca segala macam kalimat thayyibah. Kita alamatkan condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Seluruh ibadah itu kita alamatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan niat karena Allah. Mudah-mudahan ibadah kita diterima. Amin. Kemudian, salawat dan salam kita berikan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambo caliak musajik Addin ko samakin ketek. Jamaah nan banyak atau iyo musajik nan ketek? Nah, jamaahnyo banyak. Alhamdulillah. Ada beberapa peperangan yang terjadi ketika Rasulullah hidup. Itu semuanya Nabi dan kaum muslimin sudah bersabar selama 13 tahun. Masih diancam, disuruh oleh Allah pindah ke Madinah. Sudah pindah ke Madinah, dikaja jo dek urang Quraisy ka sinan. Ah, tu bapantun urang Muslim lai. Lai dapek pantun urang Muslim Madinah tu? Lai. Ah, bia den tunjuakan malam ko. Lamak lontong rang Pitalah, dibuek urang malam ari, lah panek kami urang Islam dek mangalah, kini mambaleh hanyo lai. Itu kok jo bahaso Minang, bahaso Arabnyo ndak dapek di den. Ya kan? Kok jo bahaso Minang. Jadi disuruh oleh Allah orang Islam ketika itu di bawah pimpinan Nabi untuk melawan orang kafir itu. Yang jumlah tentaranya tidak seimbang. Tentara Islam sekitar 350 orang. Urang kafir sekitar 1.200 orang. Jadi, ndak sapadan doh, Pak, ndak saimbang. Namun Rasulullah, karena sudah diperintah Allah ketika itu melawan, beliau berdoa, diaminkan oleh seluruh orang muslim. Apa doa beliau? "Ya Allah, andaikan kami kalah dalam perang Badar ini, besok ndak ada orang yang salat lagi, ya Allah. Andaikan kami gugur semuanya dalam perang ini, ndak jadi Islam ka Padang Basi doh, ya Allah. Ndak jadi ka Lubuak Kilangan, ndak jadi ka Lubuak Paraku, ndak jadi ka Lubuak Bonta, ndak jadi ka Lubuak Mato Kuciang, ndak jadi ka Lubuak Minturun. Tarakhir nan agak jauah sinan Lubuak Linggau. Dan Islam itu tidak akan menjelajah dunia ini kalau kami kalah, ya Allah. Bantulah kami." Mamintak bakeh nan ka buliah, bakaua bakeh nan kiramaik, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sandiri di tampuaknyo. dikabulkan oleh Allah, nazala junudan lam tarawnaha, diturunkan oleh Allah tentara yang tidak dilihat oleh mata manusia. Tentara kio? Tentara, tapi ndak diliek dek mato urang, tentara tu. Tentara malaikat. A sia nan ka mampu malawan malaikat? Ciek se malaikat ndak talawan dek urang tu. Guru silek, guru karate, guru kungfu. Iya kan? Ado nan bisa malawan malaikat? Ndak ada. Malaikat apa itu? Malaikat maut. Guru silek mati, guru kungfu mati, guru aikido mati, urang tukang sihir mati. Ndak ada yang bisa melawan malaikat. Akhirnya apa yang terjadi? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Bilangan yang kecil itu mampu mengalahkan bilangan yang besar dengan izin Allah. Ya. Bapak-bapak kaum muslimin, dengan kemenangan di Perang Badar itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, orang-orang Islam bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sadang urang basalawat tu, Nabi bersabda, "Raja'na min jihadil asghar ilal jihadil akbar." Kita telah kembali dari perang yang kecil, sebentar lagi kita diperintahkan menempuh perang yang besar. Aniang urang tu sado, Pak. Ndak ado sorang nyo mangecek. Kecek urang awak, ndak ado nan babunyi tu, malaikat lalu je. Ko itu cek urang awak. Ndak ada yang berkata-kata seorang pun. Ah, sudah tu batanyolah sahabat, "Ya Rasulullah, ado jo parang nan gadang dari itu lai?" Jumlah kita yang sedikit mengalahkan bilangan yang besar. Ada, kata Rasulullah. Perang yang berat, yang besar itu bukan perang melawan tentara, tapi perang melawan hawa nafsu. Itu nan paliang barek. Caliak si Sambo dah, Pak. Kok ado apak nan polisi, jan ditiru lo si Sambo nah. Ah, bagaimana akhirnya, Pak? Iya. Iduik awak ko diatur dek Allah samo jo samuik, Pak. Samuik, iyo. Iyo manih dek ang, manisan. Iyo. Manisan tu manih, ya Allah. Lamak lah di den. Ah, manisan ko taganang di ateh piriang. Ah, kato Allah ka inyo, kalau iyo manih, manisan tu di tapi-tapi se waang yo, waang cicip-i saketek-saketek. Iya kan? Ah, jolongnyo lai nyo dangan dek samuik ko. Nyo cicipi saketek-saketek. Tapi sudah tu nyo hasut dek nafsunyo. Ah, kato nafsunyo, "Eh, Muik," "Iyo," "kalau ang makan saketek-saketek, beko tibo kumbang, tibo lawah, nyo gadang dari ang. Abih dinyo sadonyo, ndak ado bagian ang lai." Mandanga itu samuik tapangaruah. Masuaknyo ka dalam aia saka taganang tadi. Lai bisa kalua sudah tu? Indak, nyo pacikan kaki tu di aia saka, nyo bagatah. Mati semut karena manisan. Hancur karir manusia karena nafsu yang tidak terkendali. Jadi, alhamdulillah, Pak, bagi urang mukmin, syukurnyo 12 hari, 12 bulan, bulan dijadikan Allah, salah satu namanya Ramadan. Ya kan? Disebut juga Ramadan itu dari akar kata rimadun, artinya pembakaran. Bulan pengendalian, pembakaran dosa, pengendalian nafsu. Coba lihat makhluk yang tidak memperturutkan nafsu. Apo tu? Labah. Labah di ma sarang, Pak? Di batang-batang kayu nan manganduang gatah. Iya kan? Ado kayunyo lansek, ado kayunyo cubadak. Ado kayunyo durian. Kutiko lah bahinggok sinan tu, bara lamonyo? 3 bulan satangah. A kecek Allah ka labah, "Engkau buatlah sarang di pohon-pohon kayu." Ya kan? Jadi labah tu, Pak, pernah ndak nyo kuliah di teknik sipil? Ndak kan? Tapi bapak-bapak para jamaah, dia membikin sarang tu, madok ka bawah, ya kan? Tapi manisannyo ndak jatuah. Sarang labah tu tagantuang, Pak, ka bawah pintu-pintunyo tu, Pak. Tapi nyo tahan manisan tu di dalam. Iya kan? Ah, kemudian kaum muslimin, para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, labah ko ndak buliah bininyo di karajo. Akan tabaliak sajo awak tu. Urang kini mancari bini karajo, Pak. Kok dapek bini karajo lo samo jo awak. Buliah agak badagok gaji tek. Ya kan? Sia mangasuah anak di rumah. Ha, cadiak jo labah dari urang lai. A kecek labah, "Bu, ibu di rumah sajo lah batalua yo. Bia den se karajo di Indaruang." Iya kan? Cek labah. Ndak ado manyuruah bininyo ka sawah, ndak ado basiang laman. Nyo sanangan batalua se di sarang. Bara nyo inggok sampai anaknyo pandai tabang, 3,5 bulan. Cubo paratikan, kutiko labah inggok di batang cubadak, cubadak tu babuah ampia masak. Lai talok di urang maliang datang sinan? Indak, Pak. Ah, itu karajo labah tu, Pak. Manjago cubadak urang jan diambiak urang maliang. Ndak tahan doh urang, Pak. Ah, labah siko mah, sansaro awak ko, cek. Ndak tamuek kupiah sudah tu lai, cek. Iya kan? Lah sudah anaknyo gadang, nyo tabang. Babunyinyo. Iya kan? Ah, katonyo tu, "Da, ambo kutiko inggok di batang cubadak uda ndak ado malapor ka Pak RT. Kini anak ambo lah pandai tabang, kami pulang dulu yo, Da. Salamo kami inggok siko, ndak ado dahan nan jatuah, ndak ado rantiang nan patah. Baa cubadak uda kami inggoki, sakitu jo kami tinggaan. Manisan kami masih tasiso sinan gak duo botol limun. Ambiaklah dek uda ka ubek." A sia nan tak tahu manisan labah ko ka ubek? Kalau ndak tahu tu pakak na talingo urang. Iya kan? Nah. Allah manyabuikkan dalam Quran, "Min butuniha syarabun alwanuhu syifa'ul linnas." Dari perut lebah itu keluar manisan yang warnanya bermacam-macam. Kalau labah Dharmasraya Sijunjuang, itu manisannyo kuniang, Pak. Karano nan nyo konsumsi lansek. Labah Batu Busuak tu coklat, nan ka nyo konsumsi manggih. Mujua labah ko ndak makan batu baro. Kalau makan batu baronyo, itam. Ya kan? Jadi labah tu nafsunyo terkendali. Walaupun manisan tu baguno untuak makanan anaknyo, tapi dek pandai mangendalikan nafsu, tahemat dinyo gak duo botol limun, nyo tinggaan untuak urang punyo cuba. Aratinyo asinan, kato Nabi, "Al-mu'min kan nahli." Orang mukmin itu seperti lebah. Dima tingga jaso baiak nan nyo tinggaan, ndak. Kalau ado urang mangaku mukmin, Pak, tingga di Bukik, ah, namo siko? Bukik Ateh, ah, maninggaan utang. Pindah lo ka Simpang Batai, maninggaan utang. Pindah lo ka Simpang SPN, maninggaan utang. Tu nyo pindah satangah malam jo oto cigak baruak. Ndak tantu ka ma painyo. Iya kan? Tu samo jo lango ijau nyo. Dima enggok tingga panyakik. Ah, inilah gunanya kita berpuasa untuk mendidik, mengendalikan hawa nafsu. Sabab iduik awak ko ka barakhir jo kamatian. Ambo ditanyo dek baliau ko, "Lai sehat?" "Lai, pi nanti mati jo," cek. Bara nan ka sehat, urang nanti mati, Pak. Ya kan? Rajin awak makan ubek, rajin olahraga, mati. Cuma mati tu ndak tahu, Pak. Antah apak dahulu, antah ambo kudian, antah ambo kudian, antah apak dahulu, ndak jaleh. Nan jaleh sadonyo awak mati. Nah, inilah bulan Ramadan ini dijadikan oleh Allah satu bulan untuk mengendalikan nafsu. nafsu. Malawan nafsu labiah gadang resikonyo daripado mampaturuikan nafsu, labiah gadang resikonyo daripado menghadapi tantara parang. Caliak dek, Pak, urang nafsu babini. Nyo gilo babini se, Pak. Padang Basi bini ciek, di Kelok Patai bini ciek, di SPN bini ciek. Tu di bawah ko di Lalang bini lo ciek. Tu dakek PT AMI babini lo ciek. Anak ndak tadidik. Iya kan? Ha, basobok anaknyo nan kuliah lah, namonyo DO. DO tu a tu? Oh, Pak, pulanglah, Pak, mama lah manangih sajo. Kok babini nah, Pak, caliak-caliak jo lah kami, cek. Hanyo bae se pantun rabab pasisia di apanyo. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Janta manjo, manjo juo nak, ayah lah babini ciek lai, cek. Yo mantiko, Bang. Atu nafsu babini tu nan tak terkendali. Ya kan? Nafsu bajudi, babaju dinas jo pulang karajo, apo yo judi? Nyo tangkok di pulisi. Baju dinas ko, Pak, kalau baju kito karyawan Indaruang dulu, ndak tantu di pulisi tu, apo ko awak eselon 1, eselon 2, nan jaleh karyawan Indaruang, gajinyo gadang. Tu. Ah, banyak tajadi dulu tu. Ah, dek lah ditangkok pulisi tu ndak pulang, alah tibo bininyo ka personalia, Buya Ristawardi, suami ambo tatangkok bajudi, cek. Mujua ambo lai lapang ati lo, Bu. Iya kan? Kok ambo baituan se ibu-ibu nan manangih-nangih kan tu, ka aman salah, Bu, kok ndak pulang nyo, bia den se pulang lah, cek. Ya kan? Ya kan? Ah, itu nan ambo adok-i 19 tahun. Ni kan? Di kantua. Kalau di pabrik dulu lain masin nan diadok-inyo. Di kantua urang. Nan paliang susah, Pak. Kawan nan babuek ulah. Kawan samo masuak jo awak dulu. Ah, itu negeri sidang. Nah, ini bahayanya nafsu tidak ter... Ambo caliak lah pansiun ko, Pak, nan banyak aka dahulu tu, itu sakini. Iya kan? Nah, aka tu kalau banyak, nyo azab awak dek Allah. Ndak azab di narako sajo. Iya kan? Ambo paratian tu, kawan-kawan. Nan banyak aka tu lah uzur, lah panyakitan. Iya kan? Tu dihukum dek Allah. Jadi kita kendalikanlah nafsu. Itulah, Bapak-bapak, kajian kito malam kini. Ado lo sawah nan ka dibajak di ateh tu, cek lah, ya. Namonyo Masjid An-Nur Syukur. Ya kan? Jadi kami ka bakirok ka sinan. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, salat tarawih siko. Bapantun lah ambo ciek deh. Lai buliah? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua, lah lapeh lah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Wirid ko ka disambuang bara minik dek cucu ambo, mudah-mudahan jadi mubalig besar lo nyo nanti. Amin. Banyak maaf, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.